Mo le fer resortir ki pena kouver. E insidan ki finn la, toutswit mo finn call enn komite, le 3. Le minis, so DPS, Misie Rangan, e tou le manm di komite COM, pou nou ekout Jessica avek so coach, zot vini. Devan minis, Jessica finn rakonte kouma sa insidan la arive. E li redir ankor, li pa pou al delavan avek sa zafer. Prezidan inn dir Vivian, sa dialog pou nou lamitie, nou pou al delavan. Bizin bien presize dan ki kontex. Se swit a seki Jessica inn dir, ki limem li pa anvi al delavan. Lerla ki prezidan inn call Vivian pou dir li, be, anou lamitie, me nou pou al delavan. Il faut bien met sa dan le kontex. Kifer prezidan dir sa, se parski Jessica, dan so free will, dir, mo pa anvi al delavan ar sa zafer la. E li dir sa plizier fwa, apre nou kone, li pran la desizion, a enn moman done, pou ale. Donk, fode, mwa, seki, manier la kestion a ete poze, tre misleading, parski pe dir, ah, be, mo fer pas sa sou silans. Me bizin konn le kontex. Wi, pas sa sou silans parski Jessica inn dir, mo pa anvi al delavan. E la, li fek azoute ki si Jessica ti demann lapolis, mo ti pou al lapolis. Setadir, mwa, finalman, avek tou sa bann piblisite ki ena a Moris la, mo dir ki si al lapolis. Me mwa, mo ti pa soutenir. Tan mie. Tan mie, pourkwa? Parski si efektivman kiksoz koumsa inn pase, tan mie ki tounen al lapolis e ki nou gagn zizman. Right? Parski si se enn fos alegasion, se grav, tan mie ki efektivman ki se lapolis. Si se enn alegasion ki vre, se grav, e tan mie ki Jessica al lapolis. Seki nou vle dir, se avan tou, e sa konfirm lapozision de COM ki pa de cover up, se bien ki, a enn moman done, kan Jessica inn dir, mo pa anvi al delavan. Ok? Nou respekte so soz. Apre, be, tan mie. Mwa, samem ki mo ti pou dir, sa se di kote ziridik, tou sa zafer la sub judice. Personn pa gagn drwa fer komanter lor la. Li devan enn lakour, personn pa gagn drwa fer komanter lor la. Les lakour deside, e mo ti pou dimann osi ki pou ena bann dimoun, layman, manm di piblik, sakenn dan so azanda, pou sey profit de la sitiasion, se normal. Me ki bann zournalis responsab, kouma nou trouve dan sertin lartik, fini koumans kondane, sa se pa responsab. Les lakour pran so desizion, lerla zot kapav, lerla fer le zizman, zizman final, e lerla zot kapav kestionn COM, si COM pa pran bann mezir bizin par rapor a eski Kessie inn kondane ou pa.